Kui ma tahan pruuniks, siis ma tahan pruuniks ja ma tahan seda kohe. Kui terve mingi TikTok on täis ilusaid pruune ja tüdrukuid, siis tahaks ise ka nii pruuni olla. Ohutut solaariumit ei ole olemas. Ja kahjuks ta nagu kujunes ka päris hulluks sõltuvuseks. Hiljuti on räägitud palju sellest, kuidas 2000-ndate algusaastate trendid on tagasi. See on toonud endaga kaasa Y2K stiili, digitaalsed kaamerad, täpilised mustrid ja pruun olemise. Selgub, et nüüd on uuesti populaarne ka kogu see esteetika. Ehk me peame rääkima solaariumitest. Ma julgeks väita, et see solaariumite hiilgeaeg oligi seal 20 aastat tagasi, ehk siis kui mina teismeline olin. Ma kasvasin üles niimoodi, et ma käisin EMS-iga kaasas. Kui tema käis solaariumis, siis mina istusin seal. 16 või 17 ma olin ja läksin emaga kaasa. Mul kuidagi tekkis endal ka huvi. Ma panin alati oma käed sealt niimoodi selle voodi sisse, et mul kätele ka tuleks mingi jume peale. Ma olen väga palju kohanud seda arvamust, et küsitakse, et issand, et kas solaariumid veel tegutsevad, et ma arvasin, et keegi ei käi seal enam. Et kuidas see tegelikult on, kas on veel huvi solaariumite vastu? Ja ikka on. No 00-ndate alguses oli see ikkagi nagu populaarsem, et see oli see nagu tipphooaeg, et nüüd on pigem väiksemaks jäänud, aga ikkagi huvi inimestel on ja need, kes on jäänud käima, siis nendel ikkagi nagu meeldib. Suure kurbusega pean ma tõdema, et ma ise olen väga palju solaariumis käinud, väga palju päikest võtnud ja kui ma ühe asja saaksin oma elus muuta, siis see oleks kindlasti see. Hiljuti märkasin enda vanuste seas ootamatut trendi. Küll kuulsin kellestki, kes esimest korda solaariumit külastas. Küll kellestki, kellel kodus solaarium on ja siis veel kellestki, kes kogu sõpruskonnaga solaariumit külastab. Ja ausalt öeldes olin ma väga segaduses, sest minu jaoks on alati olnud 2 asja, mis solaariumitega seostuvad. Nahavähk ja siis see kohutav klipp filmist Lõpp-punkt, kus tüdrukud solaariumisse kinni jäävad ja seal ära surevad. Mingi teatud klaustrofoobia tekib, vaata, et oledki seal nagu mingi hästi-hästi kitsas kirstukeses, vaata, hästi ere on kõik nagu, ma ei tea, kipitab ümberringi. Ei, sellistesse ei saa mitte kuidagi juhtuda, sest et see gaas käib ise kinni, ise lahti, ise saab seda teha, saad teha seda seansi ajal. See ootusfilm on ka päris vana, et see tehnoloogia lihtsalt areneb meeletu kiirusega. Mulle endale tundub, nagu meile oleks pidevalt nämmutatud, kui ohtlikud solaariumid ja üldse päevitamine on. Ning ma arvasin, et meid on kollektiivselt ära hirmutatud. Kuid sellest hoolimata selgub, et see solaariumis käimise trend on tõepoolest tagasi ja just noorte seas. Ma arvasin, et see on rohkem milleenialite ja meist vanemate teema, aga kui ma nüüd hakkan mõtlema, siis mul nooremad sõbrannad ka ikka käivad ja regulaarselt, aga regulaarne meie jaoks minu sõprusringkonnas, ma ütleks, ongi 6 selline korra võib-olla, et lihtsalt hoida seda jumet, mitte et otseselt pruunimaks saada. On ikkagi näha, et ka minust nooremad on avastanud selle. Solaariumist on hästi asi, meeldib kõigile. Käivad noored? Ja kõik. Me käime seal mõni kord. Ise ka käite? Ja. On solaarium mingi teema, mille peale mõeldakse? Ja palju noored kasutavad selle. Aga miks käite? Lihtsalt meeldib, ma ei tea, koos temaga. Aga lastakse nii noori ka sinna? Võib-olla, ma ei tea. Teil on oma mingi salakoht, jah? Ja, on küll. Mis neid noori võiks ajendada sinna solaariumisse minema, et võib-olla natuke enda näite pealt, et mis sind tol ajal ajendas? Ma arvan kindlasti see, et see oli trend, et kõik käisid, kas nüüd kõik, aga väga paljud käisid, et selline jumekas nahk oli selline nagu ihaldatud, ja ma arvan tänapäeval, ega need põhjused on suhteliselt sarnased, et kindlasti sotsiaalmeedia surve, võib-olla sõprade surve ja ka soov siis saada seda jumekamat nahka. Kui sa näed hästi palju inimesi, kes siis näki nagu soovitavad või üldse nagu näevad siis, et pruunimad välja päevitanud ja siis sa nagu ise mõtled ka, et see ongi norm ja mõtled, et peaksidki nagu päevitama rohkem. Nagu ma ise ka väga palju seal Instagramis näiteks näen erinevaid neid inimesi, kes on igast mingi päevitusjälgedega ja päevitanud ennast ära. Natuke ma arvan ikka mõjutab, jah.
Suurbritannias tehti hiljuti ka solaariumeid puudutav uuring, kust selgus, et 28% seal elavatest täiskasvanutest kasutavad solaariumeid ning mis veelgi üllatavam, vaadates vaid 18–25-aastaseid noori, siis neist kasutas solaariumeid lausa 43%. Trendid ikkagi kipuvad olema nii, et suurriigid lähevad ees ja siis väiksemad riigid, ütleme, oma käitumuste, harjumustega võivad tulla nagu järgi. Tegin enda sotsiaalmeedias ka küsitluse, kus uurisin, kui paljud on solaariumis käinud. Arvestades, kui palju on viimasel ajal räägitud nahavähist, SPF-kreemide kasutamise olulisusest ja muust seesugusest, siis eeldasin, et kõik vastused lähevad kategooria alla ei soovi nahavähki. Kuid minu üllatuseks olid tulemused sellised, ehk kas 36% vastanutest on täiesti suva nahavähist või on pruun olemine siis tõesti nii palju olulisem? Aga mul oli selle kohta nagu hästi rõve ütlus, mida ma tegelikult tänapäevani kahetsen, et see oli a la mingi selline, et mis sellest, et ma nagu 3 aastat vähem elan, vähemalt ma olen hot, vaata. No ilus on, kui on selline kerge jume peal, et ütleks ka, et võib-olla on kahjulik, aga ilus on. Ja ma arvan, miks võib-olla noorte seas on see populaarsemaks läinud, sest noored ei mõtle ette vananemisele ja tervisele niimoodi. See ei võta sult aastaid nagu elu lõpust ära, see võib sinuga juhtuda täna siin kohe ja praegu, et sa saad nahavähi. Noor, uljas ja loll olin pigem tol ajal. Mis te solaariumite kohta arvate? No hea koht raha kulutada. ei külasta. Aga miks ei külasta ja ei soovita? Kahjulik ju. Ei ole tervislik. Aga ta vist tekitab seda nahavähki. UV-kiirgus kahjustab nahka ja põhjustab vähki. See on nagu oleks päikse käes, aga lihtsalt intensiivsem. Mulle vähemalt siuke mulje jäänud. Aga mille poolest need solaariumid nii ohtlikud siis on? Solaariumites siis selline 95%, isegi natukene rohkem on UVA-kiirgus ja ütleme 1–5% UVB-kiirgus. Ja UVA-kiirgus, seda on väga hea meelde, et A nagu aging, ehk siis see, mis nahka vanandab. See kuivatab nahka, see vanandab nahka. Küsisin samas stories ka põhjalikumaid arvamusi solaariumite osas ning mulle jäi eriti silma see vastus. Oleneb, mis solaariumis käid. Teatud lambid ei tekita nahavähki kindlalt kohe. Aga selline asi on ka olemas nagu ohutu solaarium. Ja ei, see on väga hea turundus, ütleme ausalt, et ohutut solaariumit ei ole olemas, täpselt samamoodi nagu ei ole ohutut suitsetamist olemas, on, et meil ei ole vähem ohutuid suitse ja natukene rohkem ohtlikke suitse, et solaarium tegelikult ma paneksin suitsuga täpselt samasse kategooriasse. Kuidas te nendesse nii-öelda negatiivsetesse hoiakutesse suhtute solaariumite osas? No neid on palju, me oleme sellega juba harjunud, aga pigem me üritame ikkagi oma klienti harida, et tegelikult neid müüte päevitamise kohta on nii palju, et kõige levinum on see, et see on kuidagi tehis või võlts, aga tegelikult siin on täpselt samasugune päikene nagu Vahemere ääres kell 12. Seal ei ole võimalust seda kuidagi turvaliseks teha. Et see, kui on mängitud nende, ütleme, siis energiatega, võib-olla on tõesti lampidele energia veidikene väiksemaks võetud, see ei tee teda tegelikult mitte kuidagi nagu ohutumaks. Ehk siit jõuamegi probleemi tuumani. Solaariumite populaarsust noorte seas seostatakse sellega, et sotsiaalmeedia on neist lihtsalt maalinud väga ohutu, esteetilise ja ägeda pildi. Küll jagatakse, kuidas see toob ülikiire pruuni tulemuse, siis argumenteeritakse sellega, et sealt saab D-vitamiini, jagatakse, kuidas vabaneti aknest või siis võrreldakse seda lõõgastava teraapiaga. Rääkimata koostöödest erinevate sisuloojatega, kes solaariumeid ja solaariumikreeme taevani kiidavad. I was depressed for weeks and weeks and weeks. Little did I know. I just needed a sunbed. Mis ma tahan välja tuua, on kindlasti see, et me elame sotsiaalmeedia ajastul, kus ma ütleksin võib-olla kahjuks see välimus on üli oluliseks meile kõigile saanud. Ja kahjuks ma arvan, et see võlu tulebki influenceritelt, et me arvame, et nad on nii ideaalsed ja nad on nii ilusad ja nii pruunid, nad elavad nii nunnut ja luksuslikku elu ja ma tahan ka seda. Sa arvad, et kui sa saad selle ühe osa nende kogu komplektist, siis saad üks samm lähemal sellele, et olla nagu nemad. Kõige kummastavam asja juures on see, et kogu selle solaariumite populariseerimise kõrval peavad terviseorganisatsioonid seda ikkagi üliohtlikuks. Näiteks Maailma Terviseorganisatsioon on öelnud solaariumite osas järgmist.
Iga 3. diagnoositud vähijuhtum on nahavähk. Peamine nahavähi teket soodustav tegur on kokkupuude UV-kiirgusega, mis pärineb traditsiooniliselt päikeselt ja viimasel ajal ka solaariumitest. WHO rahvusvaheline vähiuuringute agentuur on liigitanud nii päikesekiirguse kui ka solaariumid inimestele kantserogeenseteks. Kui me räägime üldse pruuniks saamise viisidest, kuhu see solaarium paigutub, et on see kõige ohtlikum või mis see edetabel on neist asjadest? Ma ütleksin, et jah, edetabelis ta kindlasti on viimasel kohal ehk siis kõige ohtlikum. Sain väga korralikult kõrvetada, lasin väga korralikult enda nahka ära töödelda ja lõpuks ta mulle nagu külge jäigi. Ma ütlen alati, kui ma lähen sinna, palun kõige tugevamate lampidega voodi mulle, palun. Ja kahjuks ta nagu kujunes ka päris hulluks sõltuvuseks. Mul Inglismaal on sõbranna, kes on täiesti sõltuvuses nendest solaariumitest ja tema käib nädalas 2 korda, et inimene näeb seda jumekat nahka. See jumekas nahk natukene toimib ka nagu meigina, ehk siis ongi, et meil paljudel on ikkagi veidikene selliseid naha ebakorrapärasusi, mis on normaalne, aga see jume nagu veidikene peidab seda ja see nagu natukene jätab need inimesed ka sinna nõiaringi, et ühelt poolt sa tahad võib-olla oma kerget naha ebaühtlust nagu peita solaariumiga, käid solaariumis, tekitad tegelikult omal seda ebaühtlust juurde ja siis lõpuks jäädki sinna ringi sisse. No sõltuvus võib tekkida ju tegelikult igast väiksemast asjast, on ju, et ongi reguleeritud mõõdukas päevitamine on normaalne, et neid liigseid päevitajaid on, aga see on hästi väike protsent, et kuskil 1–2% klientidest. Nendele me ka ikkagi alati soovitame teha väike paus, aga lõpuks otsus jääb ikkagi kliendile endale. Vastukaaluks on aga tasapisi hakanud tekkima ka sisu, kus jagatakse enda nahavähi juhtumeid, mida arstid on seostanud just solaariumi kasutamisega ning paljude missiooniks näib olevat just see, et tõsta teadlikkust, millega tegelikult riskitakse. Ka Aada on üks neist, kes jagas hiljuti enda Instagramis solaariumite varju poolt. Ma olen tegelikult suhteliselt tervise kontrollifriik ja ma olen päris pikalt oma kõiki sünnimärke jälginud ja ma olen täheldanud ka, et solaariumis eelmise aasta käiguga mul tuli käte peale mingi 10-15 sünnimärki juurde. Ja siis ma hakkasingi järge pidama, et kus mul mis sünnimärk on ja mis muutuses nad on. Kunagi me ei tea, kui suur see kellegi karikas on. Ütleme, et on kindlasti patsiente, kelle päikesekoormus on suurem ja on patsiente, kellel on päikesekoormus väga madal olnud, aga hoolimata sellest nad on endale nahakasvaja saanud. Ja tegelikult 3 aastat tagasi reisil mul tuli kõhu peale siuke väike punane kõrge täpp, mis siis 3 kuuga kasvas nii suureks, nagu ta nüüd jäänud oli. Ja ma alguses ei mõelnud väga midagi selle kohta, et las ta siis olla ja tegelikult mul hakkas muret tekitama üks teine sünnimärk jala peal ja ma läksin oma perearsti juurde ja näitasin talle kõik sünnimärgid ette. Ja teda just see, mis mulle muret tekitas, talle ei tekitanud, aga see, mis mul oli kõhu peal, see väike täpp, mis oli siis kasvanud natuke suuremaks, et see talle ei meeldinud, see oli kahtlaste pruunide külgedega ja seest veripunane. Ja siis ta tegi sellest pildi ja saatis selle uuringule ja siis pildi pealt nagu öeldi, et siin on kahtlus A-tüüpiale, et oleks vaja ära lõigata ja nüüd ma ootangi vastust. See praegu saadeti histoloogiasse rakuuuringule. Mulle väga jätkuvalt meeldib see nagu päevitunud jume, aga solaariumisse ma enam ei vea end. Et see on kindel ei nii-öelda. See on kindel ei, selle otsuse ma langetasin enda jaoks siin suht aasta alguses. See talv ma kindlasti enam sinna solaariumisse ei lähe, sellepärast et ma nägin väga palju muutusi ja ma nägin kortse, kohe hakkasid silma ümber kortsud tulema. Tervislikku päevitust UV-kiirgusest, olgu see solaariumist või päikesest ei ole olemas ja nahal on fenomenaalne mälu. Et kõik see, mis sa oled teinud temaga lapsepõlves, teismeas, 20. alguses, see jääb kõik meelde. Kui terviseorganisatsioonid võrdlevad solaariumite ohtlikkust suitsetamisega, siis tundub, et paljude noorte jaoks on see fenomen sarnane.
teatakse, millega riskitakse, aga tehakse seda ikkagi, et olla lahe. Samas pole ka imestada, sest kui suitsupakil leiame vähemalt hirmsad meeldetuletavad fotod sellest, mida suitsetamine kaasa võib tuua, siis solaariumite puhul on meil valdavalt vaid esteetilised videod ja reklaamid, kui äge ja hea on solaariumis käimine. Aga mida sina solaariumitest arvad? Jaga oma mõtteid ja kogemusi meiega kommentaarides.